Kalalabas lang pong balita. May kinalaman ho sa Mayon Volcano. Good morning, Jen. Good morning, Mr. Henry. Good morning sa gabos ng mga paraantabay. Uminabot na sa 1.5 kilometers ang labakang maluyang pagbuga kang labahali sa Summit Dome kang Bulkang Mayon sa kahalabaan kang niisi asin Bungagalis. Inibase sa pinakalitas na Freebox Bulletin ngunya na Hunyo 19, alas 8 nin aga. Sa nakalihis na 24 oras, nakapagrehistro ang Mayon Volcano Network ni tulong volcanic earthquakes asin 275 na rockfall events. Nakapagrehistro man ang Freebox ni 5 dome collapse pyroclastic density current events na nagdurar VP ning haros 3 minutos mantang ini-detect via seismic signal as in visually observed. Ang sulfur dioxide uminabot man sa 889 na tonelada. 600 na metros ang taas as in katamtaman VP Henry ang naging pagbuga kaini. Sinabi man digdi ang maluyang pagluwas kang laba papasiring sa miisi asin Bungagalis. Naobserbaran man ang padagos na pagkalayo kang summit crater kang Bulkang Mayon. Long-term ground deformation man girare VP Henry ang nahiling kang Freebox ngunyan sa nakalihis na 24 oras. Naobserbaran man ang moderate degassing hali sa summit crater na naunambitan takasabago nasa 600 ang metrong taas asin napadpaduman sa General West. Pangkasunod ma VP Henry, 274 ang rockfall event. Asin ngunyan nagbabaini sa 256. Okay, so mantinido man na nakataas ang alert level 3 status kang Bulkang Mayon na nangangahulugan ng high level of unrest. Maygot man ay pinagbabawal ang paglaog o pagbalik ang mga residentes sa 6 kilometro o 6 kilometer radius sa permanent danger zone, pati na ang pagpalayag ng anuman na aircraft tarani sa tuktok kang bulkan. Yan ang latest hali sa Freebox. Hali sa Newsbase, ini po si Jenny Balyaran, Marina Aga.